nii , katse kaks , kas te kuulete ja näete mind nüüd või ? Väga huvitav värk . nii . okei , kedagi pole siin . tulite , tšau ühesõnaga , pilt töötab ja heli töötab , et kõik töötab , jah ? tšau . Ossa poiss , ossa poiss . Nii , igatahes ma ütlen kohe suur aitäh Martile ja Kairile , kes aitasid mul selle asja siin ikkagi lõpuks siis kuidagi püsti saada ja tere tulemast minu siis esimesele laivile , mis on küll tegelikult teine katse , aga siin me nüüd oleme . ja kommentaarid välja lülitatud , ei ole ju . mis asja , on ju kommentaarid ju , mina ju näen kommentaare , kuidas sa ei näe nüüd ? mis asja ? okei , ei ole ka . nii , väga hea . lahedad õhupallid , oo jaa , need on minu 27 õhupallid siin , aga need on juba täiesti need tühjad , noh . et nädal aega vist olid täis ja siis hakkasid tühjaks minema . nii . sa oled minu lemmik ka . Te olete kõik mu lemmikud täiega nagu . ja 27 olla on vana , aga samas vanus on ainult number , nii et ma arvan , et ei ole hullu , mul on piisavalt palju elukogemust nüüd , et siit saab ainult paremaks minna , ma arvan mu juuksejärv on nii kena , aitäh teile , ma lähen tegelikult laupäeval juuksurisse , sest et mul siit kasvab juba nii palju välja , et see on nii õudne . kas mulle maitsvad pringelsi krõpsud ? jaa , mulle täiega maitsvad , mulle maitsvad kõik krõpsud , selles suhtes , et nagu vahet ei ole , kõik krõpsud meeldivad . issand , ma ei jõua siin ju järgi . enam heeliumit sees pole õhupallidel , ma arvan , et natukene vist ikka on . Nendel , ma ei tea kah , võib-olla on see ainult õhk või tegelikult on , nad on ju õhus , järelikult peab neil heeliumit sees olema . ära põe , ma olen aasta vanem , jess , ma ei olegi kõige vanem . ei , sa ei taha mind kitarri mängimas näha , sest et ma ei ole mitte kunagi kitarri mänginud , see on mu elukaaslase kitarr ja ma ei oska selle peal mitte midagi teha . päriselt ka . Oh my god , mul on nii lahe , teid on siin nii palju , ma mõtlesin , et ma istun siin üksinda ja räägin iseendaga , nagu ma ei jõua ära lugeda kõike , mis te seal kirjutate . appi , te teete mind nii õnnelikuks , päriselt ka . esmaspäev on ikka vaata nagu muidu selline morn päev on ju , et nagu tööl on raske tagasi minna ja mõtled jälle , et issand jumal , nädalavahetus on nii kaugel , aga siis ma tulen siia ja siis olete teie siin ja see on nii nonno . ühesõnaga , te küsite siin mingeid asju , et kas ma teen fännipäeva või kas ma oma fännidega kunagi kokku saan . esiteks , ma ei taha teid üldse fännideks nimetada . okei . et ma ei teagi , ma tahaks tegelikult teile täiega mingit lahedat nime nagu , et kuidas teid nimetada , sest et ma ei tea , miks , aga mulle ei meeldi öelda , et te olete mu fännid , mulle meeldib , et te olete mu suur sõpruskond olete ühesõnaga ja mulle meeldib teiega aega siin veeta ja teiega jutustada ja nii tore on teiega ja siis ühesõnaga , kui kellelgi on mingi lahe idee , et kuidas ma teid kutsuda võiks , siis öelge , andke teada . ja Merrikuteks Laura-Liis ütles siis Merrikuteks , Liis Merlinid . Keltsu Merrud oleks lahe nimi . Progeimer ütleb ka Merrud . nimi võiks olla Stalker Grupp . Ossa poiss .
nii , aga igatahes , mis , mis tuli üldse see teema , et ma väga hea meelega saaksin teiega kokku ja teeksin teiega pilte ja kõike värki , aga ma ei tea . ma ei ole nagu mõelnud selle peale , et kuidas see võiks nagu välja näha , et võiks midagi ju toredat teha ja niimoodi , aga ma arvan , et küll kunagi see võimalus tekib , et kui mitte selle aastanumbri sees , siis järgmine aasta teeme kindlasti midagi ära . aga kui te mind kuskil näete , siis tulge , öelge tšau ja teeme pilti selles suhtes , et ma olen väga avatud kõikidele piltidele , isegi kui ma näen välja , et ma olen otse voodist tõusnud , siis ma teen teiega ikka selle pildi ära , et ei ole hullu . Liisa küsib , kui vana on minu mees ? Minu mees on 28. ja ta on 28. Nii , Kairi approve'is ka merrud . kuule , see merrud on päris , päris popp vist siin . äkki ma peaksin teist merrudeks kutsuma ? Nice , teeme ära . tšau , merrud ! tore . Nete küsib , kus sa asud ? Olen kohal , kui ma asun Tallinnas . ma nägin enne mingit küsimust , et kas ma oma juuksed lillaks värvin . kes see küsis , kes see küsis ? Lisette , ma ei usu , et ma oma juuksed lillaks värvin , aga never say never . Ragne küsib , kas ma oskan mängida akordionit . sina oskad , sa oled väga tubli , mina ei oska . ma ei oska mitte ühtegi pilli mängida . ma mängisin kunagi plokkflööti , aga see oli väga ammu ja enam ei mängi . nii , okei . kuidas saada , Kätlin , Kätlin , kas sa oled masenduses ? ära ole masenduses , naerata , ole õnnelik  nii palju rohkem põhjuseid on olla õnnelikum , olla õnnelik , kui et olla masenduses . on ju ? naerame koos ja oleme õnnelikud ja milline telefon mul on ? mul on iPhone , oota , kes seda küsis nüüd ? Treff küsis siis , milline telefon mul on ? mul on iPhone 6S ja mulle nii meeldib see korpus , Coca-Cola korpus . kus on küsimus , issand . Te olete nii aktiivsed , ma ei osanud selleks valmis olla . kus ma olin omadega nüüd ? kas koer või kass ? Koer . aga kuna mul on allergia , siis ma ei saa endal koera võtta , ma oleks muidu juba eilne päev endal koera võtnud . Merilin , ja kus mind vist ei, ütleb , et tema hüüdnimi on ka Merru , nii et see oleks väga hea nimi , aga mind ei ole vist kusjuures kunagi Merruks kutsutud . ma olen olnud Mellu nagu tittest saadik , et mul isegi kunagi naabrimees arvas , et mu päris nimi on Mellu , kuni ta siis lõpuks sai teada , et see on Merlin , et sihuke huvitav . Keitsu küsib , miks ma laivi tegema hakkasin ? ma vist enne just ütlesin ka  ma juba ei tea , issand , ma olen siin 8 minutit olnud , nagu juba ei mäleta , mis ma siin rääkinud olen . et mul ei olnud tänaseks videot ja siis ma mõtlesin , et mida ma teen . ja kuna Marti täna soovitas , et ma võiksin Mer Mondaysid teha näiteks Facebookis laivina , siis ma tegin hoopis Youtube'is laivina seda asja . et jah , võtsin nõu kuulda ja tulin siia , et lihtsam versioon kui see , et ma pean hakkama veel täna midagi filmima ja töötlema , et saan teiega niimoodi otse suhelda . ma olen täiega ammu mõelnud , et ma tahaks laivi teha , aga ma ei ole kunagi selleni jõudnud ja nüüd siis lõpuks tegin ära . Liisa küsib , kas ma klaverit oskan mängida ? Ei , ma ei oska . sina oskad , tubli oled , tubli . issand , aitäh teile kõikide nende komplimentide eest , mis siin on , ma ei oska nendega kohe midagi peale hakata  ja ma ei jõua neid never lugeda . Chiquita Passion , sul on õigus . oh my god , ma üritan kohe nagu minna . Kätlin ütleb , et ma tegin veidi tuju heaks , nii tore . ma üritan minna kohe ülespoole tagasi , et nagu lugeda , mis te olete kirjutanud siia ja siis mul ikka kaob järg ära . Katariina ütleb Monday Squad , see on päris hea  aga ma arvan , et ma mingil hetkel äkki ei ole enam Mer Mondays , et ma
ei ole nende esmaspäevade osas ühesõnaga väga kindel , et ma arvan , et mingi versioon Mer Mondaysist jääb nagu järgmisel aastal kindlasti alles , aga kuna see konkreetne asi oli tegelikult mu 2016 lubadus , et ma teen igal esmaspäeval video , siis see esmaspäev on üsna raske päev , ma ei olnud nagu valmis selleks , et see on nii raske päev . ja ma arvan , et ühesõnaga järgmisest aastast ma võib-olla võtan mingi teise päeva . ehk siis pikk jutt . aga eks ma loodan , et te olete siin minuga sellel teekonnal kaasas , et mis juhtuma hakkab . Kuidas sa reageeriks , kui su merrud oleksid ukse taga , issand , nete ja tarka , selles suhtes , et ma ei tea , kuidas ma reageeriks , ma natukene hirmus oleks , kui te lihtsalt nii äkki teaksite mu aadressi , aga kuskil mujal teiega kokku joosta oleks väga-väga tore . G-drawing küsib , mis on Youtuberina kõige keerulisem osa ? Ma arvan , et mõelda välja mingeid originaalseid asju ja jõuda nende videode tegemisega valmis . aga selles suhtes , et ma räägin nagu enda poole pealt , et kuna ma käin ka nagu täiskohaga tööl , et seda ma teen siis nii-öelda oma vabast ajast , siis ei ole mul alati videode tegemiseks nii palju aega , kui ma tahaksin , et mul oleks seda aega . Millist toidu isu sul on ? Oh, toitu mainisite , siis mul on siin smuuti , see on mu õhtusöök , ma ei olegi veel jõudnud midagi süüa . Nii et ma joon siis seda praegu . muide , väga paljud teist on küsinud , kui ma olen seda klaasi mingis videos näidanud , et kust see pärit on , et see on home for you'st , kes veel ei tea . ja neid on seal mingeid punaseid ja siniseid värve vist ka . Nii , issand jumal , mul kaob järg käest ära . Kas Ellu küsib , kas mulle meeldivad esmaspäevad ? Mulle meeldivad esmaspäevad sellepärast , et see on mu videopäev ja mulle meeldib neid videosid siia teha , aga muidu on esmaspäevad ikkagi nagu meie kõigi jaoks ikkagi üsna rasked päevad , et jah . Lisette ütleb , palun tule Haapsallu , ma hea meelega tulen millalgi Haapsallu , mulle nii tohutult meeldib Haapsallu , mul on sealt nii palju häid mälestusi ja nagu see on nii tore koht . et kindlasti millalgi tulen jälle , ma üritan selle enda kuidagi plaani saada . Liis Allik , aitäh sulle nii armsate sõnade eest . Robin küsib siin pidevalt , kas Youtube või just mees või mu mees või , kas Youtube või minu mees või ? Selles suhtes , et ma arvan , et ma igal hetkel selles suhtes ikkagi eelistan teda nagu selles suhtes , te võite mult küsida ükskõik mida , et kas tema või mingi muu asi ja ma alati eelistan teda , sest et see on loogiline , sest et ma armastan teda . aga Youtube on nagu close second , noh , ausalt . Chiquita , miks mind Youtube live show'le esinemisele ei kutsutud ? Ma ei tea , sest et ma ei tea , ma ei ole veel sealmaal , et minna sinna . Ma oleks tegelikult hea meelega läinud nagu vaatama seda , aga siis , kui see toimus Tallinnas , siis ma olin pulmas ja kui see oli Tartus , siis see oli Tartus ja ma ei hakanud selle jaoks Tartusse sõitma . Minna küsib , kas ma olen abielus , ei , ma ei ole abielus . Hanna-Leenale meeldib , et ma esmaspäeval video panen , sest keegi teine ei pane , on nii tore , aitäh . Nii , kas ma tean sellist kohta nagu Vändra , jaa , muidugi ma tean sellist kohta nagu Vändra . Robin , kas uus mees või Youtube , kui sa saaks 100 000 saabi , mis asja ? Kuule , sul on väga naljakad küsimused . Tule vaheajal Martiga Väätsale . Kuskohas on Väätsa , mul pole õrna aimugi , aga Marti , lähme Väätsale . ma tean , et Marti läks küll minema siit , sest et ta läks tööd tegema , aga noh . mis tööga ma tegelen , küsib Pirte , ma töötan Baltikas , mis tööd siis tegeleb rõivastega ja olen seal merchandiser .
Evelin küsib , kas mulle meeldib prügi sorteerida . ma sorteerisin enne nagu üldprügi ja siis paber ja papp . aga nüüd pandi meil kõik prügi samasse prügikasti õues , nii et mul ei ole mõtet seda paberit enam sorteerida , seega mul läheb nüüd kogu prügi ühte kohta . aga nagu pudelid ja sellised asjad ma ikka sorteerin , jah . Angela küsib , kas ma , kas sa meeldid mulle ? Jaa , sa meeldid mulle . nii , mersud . Mersud ja merrud . Ma ei tea , merrud vist ikka on parem või ? mis mu smuuti sees on ? siin on banaan , siin on õun ja siin on külmutatud marjad ja vesi . ah , see on nii hea . nii , issand , ma ei jõua . okei , ma vaatan nüüd siia allapoole , ma ei jõua lihtsalt sinna ülesse vist järgi . Miia Meripeal küsib , et kas ma sööksin pigem pitsat või burksi . iga kell burksi . burger on mu lemmiksöök . päriselt . Miia küsib , kas ma mängin veel üks Miia . kas ma mängin kitarri ? Ei , ma ei mängi kitarri , see seal ei ole minu kitarr . nii , Pirte küsib kolm suurimat unistust ja kusjuures enne siin ka keegi saatis mulle , ma küsisin Snapis , et vaata , et öelge mulle , millest ma rääkida võiksin . ja keegi ka küsis seal , et mis on mu unistused ja eesmärgid ja sellised asjad . ja sellega seoses tuli mul kohe meelde see , et ma tegin enne oma sünnipäeva , tegin oma blogisse www.merrific.net , kes ei tea , aga ma väga harva kirjutan sinna midagi . et tegin sinna siis oma nii-öelda soovide listi nagu . ja siis sinna alla tuli ka kommentaar , et nagu Aala , mul on nii materiaalsed soovid ja et tema ikka soovib , et noh , et kõik lähedased oleksid terved ja nii . aga ma lihtsalt tahaks nagu öelda , et ma ei räägi sellistest asjadest , et nagu sellistest siis unistustest ja soovidest , et loogiline , ma tahan ka , et kõik mu lähedased oleksid terved ja minuga võimalikult kaua ja mul oli eelmine aasta väga raske aasta sellega seoses , ma kaotasin väga palju olulisi inimesi . ja aga mul ongi see , et ma ei taha rääkida oma unistustest kõva häälega nagu sellistest suurematest , et ma võin panna paberile kirja , et ma ei tea , mul on unistus saada endale uus käekell ja reisida soojale maale , aga nagu jah , ma ei lähe nagu sügavamale , et ma üldiselt nagu avatud ja panen oma elu interneti üles ja räägin kõigest avalikult , aga need asjad ma nagu hoian endale . Taavi Olesk küsib , mis arvuti mul on . tead , see on mingi , oh my god , mul pole õrna aimugi . mul enda arvut oli täielik , oi , kas mu pilt jooksis kokku või ? või ei jooksnud ? okei , miks ei jooksnud vist ? appi . issand , mul on täiega niisugune tunne , et hakib . kas teil ka hakib või ? nii . noh . mis toimub ? nii , kas hakkas mul nagu korraks näitab , et töötab ja siis jälle ei tööta . ma ei tea , ma vist äkki üritan ikka teiega rääkida edasi või ? ma arvan , et mul juhtus äkki internetiühendusega midagi , et miks ta siin niimoodi jaurab . Laifes Gerda , ütle palun mulle tšau , tšau . noh , kas me saame selle asja käima uuesti või ei saa või ? tegelikult on see juba ju päris kaua kestnud , 19 minutit , aga what is going on ?
Ma ei ole vist piisavalt tark, et seda välja mõelda, nagu, mis siin nagu toimub. Aga ma ei oska seda nagu kuidagi pausile ka panna ega midagi. Na. Projektor, noh. No. Okay. Pilt on kogu ühe koha peal. Ma saan aru, jah, mul endal jooksis ka see pilt täega kokku ja mingi eriti mossis näoga ka. Aga... hakib. Kõik hakib. Häält ka ei kuule, vä? Kas te häält kuulete ikka, vä? No, pane kõik asjad, ei kasuta kinni. Näeme kõik asjad kinni. Nii. Ma võtan telefoni vastu vabal. Nii, ma ei saa praegu väga rääkida. Okei, okay, sa vaatad ka vä? Nüüd oh, mitte midagi ei tule läbi või? Täitsa pekkis, ma ei oska ju nagu midagi peale kakata. Jaa. Okei, okay, no tavai. Jaa. Okei, okay, okei, okay, tavai, tšau. Kuulge, ma... okei. Okay. Ma proovin seda asja uuesti siis, jah? Okei. Aga ma ei tea, kas ma tulen tagasi või ma ei tule igatahes.